Dr Einir Iang yw nenw i, cyfarwyddwr cynaladwyedd Prifysgol Bangor. Fi'n gweithio hefo tîm yn labordy cynaladwyedd Prifysgol Bangor. Am pwrpas y cyflwyniad hwn yw i ni'ch groesawu chi i Fangor ac i'ch gwahodd i ymuno a'n gweithgareddau. Fi'n sylweddoli bod hyn yn gynnar iawn yn wythnos gyntaf o 2 mlynedd i chi, ac bod yn cael eich llethu gan sawl wal o eiriau. Ond roeddem am eich groesawu, ni am i chi ein cofio, a gobeithio ein bod yn mynd i fod yn digon byr ag i'r pwynt. Mae cynaladwyedd yn busnes difrifol yn Mangor. Mae'r lab cynaladwyedd yn un o'r tîmau sy'n rhan o'r gwasanaethau corfforaethol yma. Ond pam gwneud yr ymdrech gyda cynaladwyedd? Wel, wy'n mynd i daflu gormod ystadegau ato chi, ond mae myfyrwyr fel chi yng Nghymru ac ar draws y Deyrnas Unedig wedi bod yn mynnu ein bod fel prifysgol yn dod yn fwy cynaladwy ac yn arwyddo cynaladwyedd, bod e'n cyrsiau'n adlewyrchu elfennau cynaladwyedd ac bod chi eisiau cymryd rhan yn bersonol mwyn dysgu mwy am yr hyn mae cynaladwyedd yn ei olygu. Felly, diolch o galon i chi. O ganlyniad i'r galw o dîm myfyrwyr, mae gen i swydd ddiddorol iawn fel aelod o dîm o 7 o bobl sy'n gweithio gydag undeb y myfyrwyr, pob coleg chyfarwyddiaeth a phob pwnc ar draws y brifysgol i wneud synwyr o'r hyn y mae cynaladwyedd yn ei olygu a sut y gallwn ni gyd fod yn fwy cynaladwy. Rydyn ni ac eraill ar draws y campws wedi sefydlu tîm rheoli perfformiad amgylcheddol. Mae gan y brifysgol system rheoli amgylcheddol gyda achrediad rhyngwladol safon ISO 14001. Ni'n cadw llygad ar y pethau sy'n bwysig i chi fel gwastraff, ynni a bioamrywiaeth. Beth tybed sy'n dod i'ch meddwl chi pan fyddwch yn clywed am gynaladwyedd? Sdim amser gyda fi ofyn i chi gyd yn unigol, nac i fi'n i fwy o fanylion ar hyn o bryd, ond wy'n siŵr fod un o'r pethau yma wedi dod i'ch meddwl yn rhywle. Efallech bod chi hyd yn oed wedi clywed am nodau datblygu cynaladwy'r Cenhedloedd Unedig, neu nodau llesiant Cymru. Mae'r rheini i gyd yn werth chweil, ond yn ddiflas. Wyddech chi ddim fod fi'n gallu darllen eich meddyliau. Ond ni ddim yn dwp, ni'n gwybod eich bod newydd gyrraedd y brifysgol ac am gael dipyn o hwyl nid cael eich llethu gan bethau mor ddwys. Wel, mae newyddion da gyda fi chi. Gwahoddiad yw hwn i chi gymryd rhan mewn llawer o weithgareddau hwyliog a defnyddiol. Mae yna rhywbeth at dant pawb a phethau nad ydyn ni ddim hyd yn oed wedi meddwl amdanyn nhw eto gan bod ni heb gael gyfle i ofyn a thrafod pethau gyda chi. Dyma rai o'r gweithgareddau sy'n dod fyny yn yr wythnos a'r misoedd nesaf. Serendipedd. Dydd Mercher a dydd Iau byddwn nhw'n rhan o'r sgrym myneuadd PJ yn eich gwahodd i chwarae yn gêm ryngweithiol, hoffi'n tudalennau cyfryngau cymdeithasol a chael sgwrs yn gyffredinol. Erbyn diwedd mis Medi ar wythnos gyntaf y mis Hydref, byddwch wedi ymgartrefi'n dda, a dyna pryd fydd yn wythnos am wastraff waw yn dechrau. Dyma gyfuniad psychedelic o bob peth i wneud â gwastraff. Gyda neuaddau, campws fyw, undeb y myfyrwyr rhyngwladol, Cyngor Gwynedd, Sefydliad Prydeinig y Galon, CIWN a phob math o bobl yn dod at ei gilydd i helpu i wneud Bangor yn lle glanach gyda chi. Ar y 6 o Hydref, bydd diwrnod cyfan yn cael ei neilltuo ar gyfer digwyddiad byd-eang lle bydd myfyrwyr staff, busnesau a'r gymuned ehangach yn dod at ei gilydd i drafod be allwn ni wneud mewn byd sy'n newid. Gallwch chi helpu i greu gosodiad artistig yn y blwch gwyn, gwrando ar sgyrsiau ysbrydoledig yn ystafell gofyniad yr undeb, a gweithio mewn tîmau ar her hinsawdd ar y 5 llawr, a bydd gwobrau am yr ymdrech tîm gorau. Bob blwyddyn mae gynnon ni gyfres o felinau trafod ar ddydd Mawrth ola bob mis. Bydd yr un cyntaf ar y 20 o Hydref yn rhoi adborth ar yr wythnos am wastraff. Yni fydd pwnc mis Tachwedd, a bydd rhifin arbennig yn Nadolig ym mis Rhagfyr gyda cacen a yoga i'n helpu o roesi'r tymor gwirion. Mae digonedd o amrywiaeth ar eich cyfer trwy 2019. Mae'r hyn a ddechreuodd fel wythnos gynaladwyedd bellach yn fis cyfan o carnifal, dathliad mawreddog o ddigwyddiadau cyffredin. Felly, fi am eich annog chi i ddilyn ni, tagio ni, rhannu'n straeon, dod i'n gweld yn serendipedd, mynd i'n gwefan, ymuno'r melinau trafod, codwch eich llais, mynegwch eich barn, ychwanegwch werth at eich gradd, ac ymunwch i fynd i'r afel ar rhai o heriau mwyaf y byd a chael hwyl ar yr un pryd. Mae'r tîm yn y labordy cynaladwyedd a minnau'n edrych ymlaen at weithio gyda chi dros y 2 blynedd nesaf
Felly diolch am wrando, edrychwn ymlaen at flwyddyn gyffroes iawn yn eich cwmni, a mwynhewch eich amser ym Mangor.